We have done half of the time already. Míawɔ 5 minutes xoxo. Ale be esusɔ 5 minutes. esusɔ miniti woame eve na mi. Esusɔ miniti woame eve na mi. 30 seconds to go. 30 seconds to go. Akpena Unity tɔwo, akpena Unity. Tsitsiawo be asi tsi naka eƒe level ya míele. Eye ne woƒe asi tsi koa, nàde asi agba me ale be nuɖuɖu dzodzoea nakee. Aha, level ma míele fifi lae. Ta Unity, miawoe va wɔ dɔ, miawoe le dɔ wɔm. Eye bɔbɔbɔ tsimatɔe. Eh! Abe ale megblɔ va yi ene, we are making a statement here. Ale be mígblɔe be taɖodzinua yae nye be mídi be mía awɔ research, mía awɔ numekuku le míaƒe amugã nutome akpɔ be ɖe nukawoe nye the economic prospects, nukawoe mía awɔ le míaƒe amugã nutome yi ke awɔe be míaƒe ganyawo aɖɔ ʋu ale be Asɔgli State kpakple Bɔbɔbɔ Carnival kpakple míaƒe Ho Technical University woawoe wɔ ɖeka eye wole aɖaŋu ɖe bena woawɔ numekuku deto awɔ agbalẽ ɖe edzi bena mí eŋeawo ɖe mía aɖe míaƒe wɔnawo afia yi ke woawɔe be amewo natsɔ gbeta kple Ghana dukɔ me le fiya eye woade woƒe ga míaƒe asitsa kple ŋgɔyiwɔnawo me. Eya tae míele wɔna sia wɔm. My dear lady will join me on stage ale be ana míanya the next group he a perform na mí. Be ɣeyiɣi le yi ɖa mí xoxo ta míana Elɔm Bɔbɔbɔ Group tɔ be woage ɖe mía dome ne míawɔe tsatsatsa. Elɔm Bɔbɔbɔ Group. Our 10 minutes begin from here.